approche, approche. Je te compte le début de ma vie, les racines auxquelles je m'accroche. Petit enfant, ouvre les yeux, la lumière l'éblouit. 15 avril 90, et oui, Dieu lui a offert la vie. Une tape sur les fesses, et c'est bel et bien parti. Une course à la survie, une destinée de pleurs et de rires. C'est un regard extérieur, s'il avait su, il serait bel et bien resté à l'intérieur. Mais le compteur est lancé, il faut se forger un statut d'entrée. Le voici préfet, rien ne sert d'avoir peur, il sera élevé à la dure, tel fion les souhaite son géniteur. Bah ouais, il sera privé d'air pur, je te laisse imaginer l'horreur. Bah ouais, puis les années défilent, petit enfant se faufile dans les cours de récré. Il essaie de s'inventer un profil, il se donne du crédit, a besoin de se sentir visible, choisit le juste milieu entre caïd et victime. Petit enfant rentre chez lui, le regard avide, range ses désirs et craint déjà le pire. Le pas de l'air humine, les joues du petit cassine en sanglots, il attend que ce dernier se vide. À la maison, c'est l'anarchie, tout le monde ferme sa gueule et la mère n'a pas son mot à dire et personne ne s'affirme. Et si, il règne une peur terrible et regarde sa mère dans les yeux. Putain, c'est fou ce que le silence exprime. Dans sa tête, toutes ces images s'impriment. Il jure qu'un jour, ce dernier en paiera le prix. Et alors, il se met à désobéir, quitte à prendre des claques et subir, quitte à se faire punir, quitte à ne plus manger et maigrir. Mais il cache son mal de vivre à 13 piges. Il va se mettre à écrire son moral et sa force, hein. À 13 piges, il va se mettre à écrire. Ok. Approche, approche, hein. Alors approche, approche, hein. Je te compte le début de ma vie, les racines auxquelles je m'accroche. Petit enfant devient petit ado, comme la plupart avec ses problèmes et ses fardeaux. Il est de moins en moins chez lui, vagabonde avec son sac à dos. Peu de racines le retiennent, alors il passe sa vie avec ses copains. La suite logique, il arrêtera de bosser à l'école. C'est un engrenage dramatique, ce qui le poussera vers le bord. La nuit, il panique, alors en cours il s'endort. C'est tragique, ça va lui causer du tort. Un échec scolaire, mais non, il ne vendra pas de drogue. Son moral et sa force, garde la tête sur les épaules, ce n'est pas un mec en vogue, avec les filles c'est le bon pote, juste un mec loufoque, hein. Ce n'est pas celui qui s'accroche, si tu savais comment il aime faire le mec proche, hein. Ce n'est pas celui qui s'accroche en amour, tout est difficile, ce n'est pas celui qui s'accroche, il se débrouille à droite à gauche, même avec rien dans les poches, croyez-moi bien, ça n'a pas été facile, hein, ça n'a pas été si fastoche. À trop vouloir devenir adulte, il s'est perdu. À trop viser la lune, il n'a pas calculé sa chute. L'enfant est devenu grand, la vie le persécute. Cet enfant c'est moi, et à cet instant la honte m'exécute. Je parle de moi à la troisième personne, car je sais que nos vies sont rage, parce que nos vies se croisent. Peu importe nos âges ici, on a tous les mêmes problèmes. Et moi, pour les régler, ce sont des mots dont je fais usage.